Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Top Channel, teman-teman. Kali ini saya akan ngasih resep untuk sakit yang saya rasakan ya. Sakit yang saya rasakan tuh batuk, terus demam, nyeri di kepala, pusing lah ya. Terus kemudian ya agak sesek itu. Nah, apa yang saya minum? Nah, ini dia, Ambroxol dosisnya 3x1 untuk batuk ya. Ada Cefixime, ini antibiotik ya. Nah, kalau antibiotik harus dihabiskan dosis 2x1. Ada paracetamol, anti nyeri, sakit kepala, demam, pakainya ini. Terus ada lagi omeprazole. Ini diminum satu kali malam hari sebelum makan. Ini mungkin ada hubungannya dengan lambung ya, karena diminum sebelum makan. Ini saya minum satu-satu. Langsung sekarang. Cefixime kapsul ya, kapsul warnanya merah. Terus paracetamol. Iya, jangan sampai kita mengkonsumsi obat yang expired ya. Selalu baca dulu sebelum dikonsumsi. Nah, ini yang terakhir, omeprazole. Ini saya minum sekaligus. Biasanya efeknya ngantuk. Ini dengan air, dengan tangan kanan. Jangan lupa baca bismillah, karena kesembuhan itu dari Allah. Obat hanyalah perantara. Bismillah. Oke. Biasanya reaksinya itu nanti keringat dingin keluar jadi enteng ya, terus demam turun, sakit kepala berkurang. Nah, ini alhamdulillah udah 3 hari ya, sekitar 3 hari sudah mulai membaik kondisi saya. Karena memang saya basicnya ada sakit tipes kalau nggak salah dulu. Oke, seperti itu teman-teman tadi untuk resepnya ya. Jika pusing, demam, batuk, kemudian nyeri di kepala ya, dada sesek, ini resep yang saya minum Ambroxol, Cefixime ya. Cefixime resep dokter ini karena dia antibiotik ya. Terus ini paracetamol untuk pusing, nyeri ya, demam. Untuk omeprazole untuk lambung ya ini. Kalau paracetamol biasanya juga bisa ganti antalgin ya untuk anti nyerinya. Oke, seperti itu teman-teman. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.